siz... Başladı mı? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Slime yapacağız. Kolay türü var. Böyle deterjan alıyorsunuz, tuz katıyorsunuz. Şimdi bizi izlersiniz. Şöyle bir şeyimiz var. Deterjanımız var. Onları kapların içine koyduk. Şöyle şeyimiz var. Öncelikle bunu böyle hızlıca karıştırıyoruz. Hızlıca. Tamam, sen yeteri kadar karıştırmışsın zaten. Aysu biraz videodan önce karıştırdı. Bak Aysu karıştırır. Fazla karıştırırsan olmaz. Yeter, tamam. Tuz dökelim. Tamam. Bir dakika. Ama az dökeceğiz. Ben izlediğime göre videoda şey olmuş işte, birisininki işte erimiş. Bir de bunu şimdi bir saat böyle şey yapacağız. Dolapta bekleteceğiz. Tabii size orayı göstermeyeceğim ama slime'ın şeklini de size bir dahaki videoda göstereceğim. Ben dökeceğim. Ben biraz daha karıştırayım ya. Ben dökeyim. Ama çok dökme Aysu. Tamam. Ben kaçtım mı? Tamam, şimdi bir daha karıştırıyoruz. Şöyle bir kıvama geldi. Tuzu da döktük biz. Şöyle iyice karıştır. Ayşe bak, olmazsa benden hesap sorma ha. Çünkü sen de videodan önce de karıştırdın. Hızlı karıştır. Tamam Ayşe, yeter. Tamam mı? Tamam. Yeter. Şimdi ne yapıyoruz? Sen söyle. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Sen söyle hadi. Ne yapıyoruz anne? Ne? Şimdilik şey yapıyoruz. Biz bunları buzdolabına koyacağız. Video bu kadardı. Ben size bir dahaki videoda bunları göstereceğim. Bu arada Aysu bir de kaç saat duracağını söyleyeyim slime yapmaya çalışanlar. 1 saat duracak, sonra çıkaracaksınız. Yani çok kolay. Ama böyle biraz kendine yapışık olmuyor. Onu söyleyeyim, çok kaliteli olmuyor. Ama kolay. O zaman videonun burada... Bir dakika Aysu bak, benim yaptığım hareketi yap, tamam mı? 3 deyince bak. Aysu bak, bunu yaptığımda benim yaptığım hareketi yap. Ben yaptığımda. Tamam mı? Kameraya bak. Ben böyle yapınca